Maglang init.
makakasay. Yan ka. Na. Bakit ka na mo eh? Ha? Ha? Pinsakitan mag-amon.
ibig sabihin makapangasok. Ay sa mong pituanan ko dyan kakao at tawa palungi.
hila-hila. Sinamtangan mo, endang putingan. Ay, parang susunod. Kung may mana kaya nakalaka. Sa kumaya pala. Kami na dyan. Pagbalik pangtitingan. Darang kaway kami pangantihan. Darang kau pituaran sampai tinadar. At tawamon lang liyaw na. Promise. Ikawin kauluan. Bangmayra kami panganasada simu-simu na kita. Karuan jak putingan. Talihon mo duman. Magkaway kami pangan. Makabang pag-imo. Naunok na honang mo. Mataon pa lata mo. Haliling ko kay mo yan. Kayain. Lumusita mo tawing manini. Malingkatin bani mo. Mapirutin mata. Malamugin kinay mo ka. Mapansugin inuto na. Mula na isin mo. Namamahiraman ang madam niyang pakita tiro. Sumaybay taan mo. Hindi na matilang tinuin ko sa das yung pahinlawang.
kay Muhindo sa pumat kayo nga. Aray ko. Bye-bye, Anjan. Malaikat sarang bustan, buhok kiakatan, wala bilautukan, bisanin piukosan ni Anjan ka, nung mo anak pipisan, nung mo buhat kusukan. Di mayamak suratan, basang tamaray kauliatan. Sumay mo pangisapan, mapamayatan ako matanan jam sa takaw yan lunasan. Ilal, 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 sa takaw lunasan magkani magilun happy pisan.
Lamig, di haraig, kulit mo. Hali,